We are ready for wedding, brother's wedding. Guys, norok nugwi mankha na. Bachwi kwtalni manwi. Tam tam tam. Tabuk khe jamai nokhorani wngkha, kwnwi jak kaham haphaikha, kwnwi naina bagwi, kwnwi rok omo hai khe nai tongdi bwskango, teibo interesting video nugwi naimanai, norok choyaui nai tongdi ani video no, skip khe norok interesting nanglak, tei paithak jora naiwi logi rwi tongdi, tei nailaikhe bwskango. Tabuk khe jamai nokhor thwnai, jamai ready wngkha. Already tabuk khulumwi bini ama okra chakra rokno tei nokni je tongma mwtai rokno khulumwi nokhor chinai. Phaidi nailai oro nugwi mankha khulumwi phaidi. Nokhe nokhorkha oro nugwi mankha jamai nokhor phaikha already. Nokhorwi oro kisa je samung tongma rokno riti rewaj aborok haino. Tei kaisa kok kalbari hwnkhe jamai ni oro ebla kwnwi ni oro wngnai thai hwnkhe twrwk twrwk norok saimanai ani video no nai tongdi. Choyaui gari nai tongdi norok hai saimanglak bo jaga thanai bebak jaga norok phunuknai nai tongdi choya gari. Finally gate ni nokhorlaikha tabuk khe. Nahalai chini chini bachwi no phainai bai. Yang thang tolai sing tabuk bachwi no. Kham ba ko bakhe ekdom perfect khe phai tolai o. Yang ko joto no dara ni tai dol tong. Ekdom bachwi no le phone abo. Jamai sini dara hapgra kha. Finally, nokhorlaikha. Gari cholikha, finally lama koso sokpailaikha chwng. Norok nugwi mankha na, bwswk naithotok khe line khe thanglai tonglai chwng. Naitongdi obo hai kheno ani video no. Norok choyaui naitongdi, interest nangnai bisingo hapkha teibo. Main road o sokphaikha. Interesting laijak, jamai khe yamo jai, jamai khe lamsa lai tolaikha. Bodol bodol khai norok nugwi manai guys. Yamo naijak norok lamsa lai tolai nugwi mankha na. Jamai khe sini logi jamai, yamo sini jamai. Abo se sokpailaikha. Nang dara bai. Ang lamsa lai digini borok. Digini borok belai tonglaijak tini. Onek tonglaijak tini borok. Chwngbo yang hop hop wnglaijak no. Yang chini jamai ni digi bai ekdom hop hop wnglaijak. Norok nugwi mankha na. 101 taka. Darani sali rok mwsalai tonglai bini bosong nugwi mankha na. Already borok pass khaiya wng tongkha rang riya hinwi, finally rilaiwi hablaisinai tabuk kenchi cut khailaiwi puila tamo laikha norok saimano sai khna rwnai guys. Jamai no sitimo khlai riya kwrwi kumui no achuk rwlai belai mar interest nangkha norok nugwi mankha na puila bo. Tei tabuk hablaisinai chwng already gate pass mankha no hinwi kesi bara laiwi no hablaisinai. chini kunu kok banglaimung kwrwi, haikheno tongthokmung khai pailaikha chini mishtimukh khlailaimani. Norok nugwi mankha na, khatong khajak khe nang teibo interesting video naina bagwi norok choyawi nai phaiya hablaigrana. Hablaima pore belai khatong khajak khe mwsalai tongkhalai hablaikha. Hwnkhe oro tei kaisa ang ekdom tisana muchungkha video, chini traditional kanwi borok hai bwswk tongthok khai tamlai tonglai rwchalai tonglai. Obo hai khe nugwi ang tongwi manliya ma tisakha. Dress kanjak ekdom chini traditional look, borok tam kwrwng bongni traditional band. Yango mwsalaijak chini yang jamai badi komya hapkha matro no realize tonglaikha norok nugwi mankha na guys. Yang dara thaskari tongo koloi. Wow. Naidi obo khe teibo interesting video nangnai norok chini video no choyawi nai tongdi bisingo phaidi khe hablaigrana. Jamai tabuk khai rest rok khaibai koboi tabuk khai yakung rok surijaknai. Omo borokni chini Tiprasani riti rewaj no hinjaknai. Nugwi mankha na norok yakung surimani twi rok rwmani. Boro ayajwk kwlwi tongo, ayajwk. Norok nugwi mankha na. Norok ani video no naithokjak khe like, share, comment khaina ta pokdi. Hakhe tak phano norok ani channel no subscribe khai, subscribe khai rwdi. Tei like, share, comment khaidi. Phaidi nailai bwskango. Hambai. Program bwrwi cha mankha. Hai sini jamai ready wng tongo, norok final look norokno phunuknai. Abo already makeup artist phaijak, makeup rok kwrwi tongo, dress rok to kanwi tongo. Bokhorok bai chini jamai ni final makeup painani paitwi paigrakha, nainai di norok bahai nangjakha, comment khlai ta pokdi chini jamai. Belaino smart tei naithok. Norok nugwi mankha na, o phaidi nailaigrana, kaijakma digi thanglai. Video tisana bagwi tabuk kwthwng rok khoi. Abono tin char bar ghuri de. Hai, hai ke phunu de. Phunu de ya ora. Assistant professor. Manai, manai. Kanya nasi tolo, kanya no, kanya no. Damai bai kan. Be intiha. Kanya nasi mo nasi mo finally lenglaijak. Ang nugwi mankha. Kwrwi khe hwnwi ta khe finally sokbai laikha. Sokbai lai ta je khanglai tang khlai. Norok nai tongdi obo hai kheno enjoy khlai tongdi ani vlog no. Choyawi nai tongdi tei support khlai tongdi. Tei tabuk bo ani kwtal subscriber hwnkhe bo subscribe khai di, kwtal jodi nai tongkhe bo hwnkhe tei like, share, comment khlaina ta pokdi. Haikhe kalbari rok nailaimani bahai khe chini Tiprasa kaimung kailai chini sora side o norok nugwi tongkha na. Belai no tongthok khe kaijagwi tongo. Dara bai bachwi norok obo hai kheno support khlai tongmani. Hwnkhe guys, tabuk kaijakmani yagulo tabuk khe twi luna nango okra chakra rok. Norok nugwi mankha na twi luna ready phwrwngwi tongo guide. Bahai khe twi lunai, bahai khe twi luya. Norok nai tongdi. Ani video no norok choyawi nai tongdi. Tini bong nokni family okra buma bupha dara bachwi jotono twi lunai mama mami kaka kaki. Norok nugwi mankha na khoroksa khoroksa khe twi lui tongmani. Hwnkhe yango tabuk lulai tonglaio twi norok nugwi mankha na. Bo hai khe twi lui tong, ashirbad rwi tong, borokno hamari rwi tong, blessing rwi tongo. Hwnkhe obo hai kheno jotono khoroksa khoroksa khe blessing rwi tongmani pore norok nugwi nukha na. Jotono jar jar jati gusti phaiwi borokno blessing rwi tongmani. Oro nugwi mankha na khoroksa khoroksa khe borok rwlai tonglaio. Rwmani yagulo borokno nogo twlangwi achuk rwi je samung khlai tong khlai tongo. Naidi phai thanglaikha na. Hello guys, hwnkhe tabuk waisa naisik khaijak. Mairang rok sobai gra kha. Tam tam tong phunuknai tini chamungo. Nai tongdi. Dal sobai gra kha. Sagra no do. Taka gudok phaigra kha. Finally, mairok nugwi kheno chabai kha, chabai yago yango concert choli tongo program. Norok nugwi mankha na, o singer rokno si sini bai, je sinai rok comment khlai sabai di. Finally. Yes. Omo khe hamjwk kwtalo lamsogwi rwchapmung se do. Ang just entertain se khaio. Abo hwnkhe se. Abo khe program naimani pore heri nai tongo. Ayang program bo choli tongo. Okra chakra, friend circle, phainai rok. Yang tonglaio. Yang khai samai bini bai song bajai malai tongo. So, nai. Yango narwk aswkjak. Cake cutting no nai tongo. Norok nugwi mankha na. Yes, ang uansuk kha bo dara song bai. Finally, borok ni marriage ni cake cutting wngwi tongo. Khapangni hamjakma. Abono tubui bacha rwnai. Yak se se wari tikna. Ei, nukha, borok khe ati khe chalai se, khma chalai ta hwnwi kha jusu. Kiphilai tonglai tabuk, Phulbarini kiphilai. Lama se nuklai liya le, lama. Good night, aap sabhi ko, hor kaham jotono no. Ani video no chayogwi nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Tabuk phano norok ani channel no nai tongwi subscribe khe, subscribe khai ridi. Next video norok bai teisa haino hai malai phinai. Bye bye. Tab tak ke liye bye bye.